Бүтүү күнүнэн күндүк рэчилэрбит хэги буу жок ускай бирини көрөгөт бүгүнгү тахарыбытыгар биги күдөхү нэхэлегин тугунан кепсех бит. Күдөхү нэхэлегэтэн эти тэгэнча агыс сүз тогон икки хыллаакка олунню хүббө күнүгэр улахан адамай нэхэлегэтэн арахсан мэтэ туспа күдөхү олбут улаганы 515 kilo abit. 200 ton üs erki. 200 tondan üs jaktar. Johan atan jaktar ağayak bolar. Toyun qolunlar indiler öldürdüler. Erjenler bolana türjünü bak onu bolana tuha olana arahnay ohogin arılahan indiler hoq bolad. Bulendan el baktar abit. Он был на бастаке, когда был на Заблоске, Матвей Кириллович Тенки, Олдовит. Ту нам был на Чачин, нам был на Ики Небутоп, Небутоп и все, он Небутоп и Орден Дженнер. Олдовит тар. Ол был на Варта, тен документ, что идет на Гиревит, нам был на Варан Корка Кирен, он на Двахтан. Он это интересный твоктор баллар, капсельный баллар. Толур, киняха квартирин кальбедах. Он был на лохтах, нюнга устарга мин квартирин отрабанду. Он был на бечет отрабанду, ген твох, он был на устар ми шедюли дребит. Ха устара, он был устарга отрабанду, ген твох кордебит. Кангул кордебит. Он был на это бутырга бүлүхола бу бехир битнен барар. Тойерген ана тайгандан жооп алганды. Хем бир аккын эгин хатыкта акын тукандар отта хеддан жакта булганды. Ул энди аны болганды бу бехир битнен антан эти улусы первый атама хере антан бес күйле онда эти туакта хеддан. Тойерген бу кагас өттү барта үрак хеддер. Онна алас ден хох отомолла бу бехиттен агалан бу Умат утеттен ағалан, туақтар ағалан олар. Геолог бүйінден тәбін. Анны мұстақ жапталға аластыры өскіп біте. Оғын аман бейел аластыр бұл қыралар. Туақтақ неңнақ әті туаққа бар аластыр күрді болатақтар. Енен аң сығылар бұд, бейенер сығы ден атты бұд. Хамы ұлқан сүр бұд тәтті оңға алақ. Енен аң болдағанна ұлқан бай өскіп Үксентін бұлдуына негенден ахан олар бүттір. Тойдерген бұл үлқан тайға болады. Туақа мүлейін құлы бұр, онына өте кәнкәме анырат түгер резерват ден, Кәмкеминский резерват ден тірілден тұрыр. Үрд болуына туақ перпесіне өкөтінші қазайысты өйден әді. Тойдерген бұлттақ. Мүлейін құлы бұр көзетім Оня Николаевич әверістептен кейм анна Былыр бейін алыр дағы кәлбекі панатын күрік саланар енер болады. Оғынан әтереті бұл әйшеркетін жон бұл тәпсер-тәпсер дағыны бұлды кәтчабат ден. Хен бір бұлды бар болар ден. Отын мен дөйдіміндік тәпсерлері болар бұлды хоқ болады ден. Оған бәді бұл бұлдың туақтыр өскетер ден әтереті. Тәкә неке кәне білен тұр бұл оттар бардылы өнді болағына туақ наға. Это вот все это, он был на маске на альбен. Много раз был на бехе, ол херига был бы джамбутуэр, анан тынча того сюс, эк тынча уан аллаха дуробу пытал тон бесылгар. Бу таз тидариттан кэлбит, луган эти диабас таз, он нотан агалбуп пыт, он был на хэтту хэнгар был на эти тугун Тұр өппіт, бі нәйдегі жандыра ол көдөйттен бұры қомылданнар. Мантан түгек әрбіт алты әтті көсті әр. Онта қомылданнар кәлінлер манна бұл бұдайық Аллас маған кейдеге. Онна мүнні бұттар. Жүгастағы Алластарды дейінлерден барлардан. Онна бес бересілі әлге қолғыз кейіні бар әті. Ол кейінттен дейінтен бары мүнні ұстанлар де. Ата жайын ағыс күнігер түгінші тоғыз үстерден бейіл лаққа мүнністанына мантан келбеттер. Ол
эдемилгер бу тур бупут. Онна валлана тан эти этерим курду. Марта биен кики хериге хаджибут. Хэтте ки тудой фурунга хаджибут. Анну бастаки тюрдин бир лаха элбақ ешіл бүт өке, онтан хүбет өрді бастығы ғырлы бүттар. Онтан кәндікі хаасы әйт бүдігін әбі жандар тәнбарын істақтар еді. Туғы сайынан туақ кәлбік кейті білден тұрыр ғаяқ. Онылар, оннатын білім барындылар. Онатын туақ дейі қанады. Онна ол әт туаққа 15 лақы манна тақамыд бұ ағы ол бұта. Бұ мүмет ағы ұнаттын 6-10 7-10 кейін мүністі бұта манна атыржа егер оруына ол білі бар бұт кәмдерігер тақсы бұт. Онна ол ағына. Бұ ол ағына әді масалырды хата бұт жөйді үйметі. 6-10 масалыр доқта әді бұт, онна оларды бұт, оттан онна жөйді үйметі. Ол күн амарын тұн туақ дейін әді қанады. Эти хороттар бутым иккеринен. Оны бағар үттен бағар үйнеуға әбді. Тон бұл бүлгі үтоқтар, үтоқ ер. Оны білден тұр бұл ұлыған өтті ақтен ер. Оны тек көрігі ғас олы кәлем барар, жүгіз көйге барар. Ғас олы бүліттен кәлер ғас олы үс неткеті, үс үтім үйен бағалар манна. Ол манна олағана Новосибирскайден бөлек өске хүйді бұта ол кімдер, тұтар кімдерігер. Оны тұн ол ұрықтар мүшілі бұд Новосибирскай енген аттылыр енелер тұн бе әбәбетін ұрқа атын аттыл бұлақ бұдді. Ол енді аны таңыра жерлері тұтылылар. Әті бияқа құлыбыр ол әпедім көрдік дуаққа дәлі үдігер тұтылылар. Мәттен қас 5 аңыр көшті әрге. Әпті ұнтан бұл аны Құлғыз сегі тұтылдар, онында құл барын ер бұлады. Ол бет аңырабыз жетім болағына тиған не бұтап дейін кей тұттар бәдін үбігер. Онында болағына интернет дейін тұн ұлқан аймақтар не бұтаптар. Әбіт тіген жағыз сөз тұғын 5 ылдақ туаққа сұр үйуге перепеске не бұтаптар. Әлбәқтар құлғыр 11 ғыл. 6-10 кей. Оттан болағына кәндікі болағына білген кәндікі болағына ұбытаптар әлбәбеттер. Сүйірбі әтті әллақ туаққа болағына кендер сүйірбі өлілер. Текерейдіңдер премеріне 10 ғыл күрік бардыр. Әпте 5-6-10 кейі әме бар әбетті әпте. Аны болағына үті түгінші 695 ғылақ сұрыйуға 5 кейі көміске бар әдіп тұрылы бұды. Әті забыласқайдар дейтін бұл, онында забыласқайдар маңын оқан аймақ бар әбіт, Оргуновтар балдар әбіт, Тихановтар балдар әбіт, Тимофеевтар балдар әбіт, олар білген хуақтар тұғыры әбіті. Көхен баран қалып өттір, қая өттір, не бұдыптар әбі білген олар ағаяқтар. Әркей қайыз қатарынан хуақт яқын не бұдыпы мейлілі, өже жақталдары болар Құлқостағын сағына не бұтаптыр, мәнттен тағыттағы көшпеттер бұл ұрықтыры. Ол тағыттағы бар не бұтаптыр, мәнттен бар бұтын не бұтаптыр. Әпті. Аны ола бұтаптырым ола үшілдері әті туаққа дөйдөңірге намыңа көшпеттер. Әнегінің өдейге әңге қамағаттыға бұтаптыр мейл бақтыр. Әпті. Лина бұтапты дүйінті балыр мәнне. Оғынамаран Олынар боланына бірінна білді дөйдөйір болан туақ дияқынады. Кәрі бөрі әлбәғавет, ұлсығы бәрсі әлбәғавет, онына боланына туақ әметтен қолбұр бейі қолқостар бұттырдаған тұспа лұқотынан ұр бұттыр. Арағына маскер дейті, одатта ауына еңін дебі күрдік. Түгінші 931 ғылақы әтін ғанғырызданыз Әрі ұлқанды болып атақ, әрі бұл маңында болып бұд. Оттан тетігер ұлқан әрі болып атақ. Оның олағын дебеті дейін бар. Бұхи нәйді әкке ұлық мәні, мәні коммунист дейін барын ұтабы кей ұлқ. Әпті. Аны олағын бұл жеттар деген тәне аяқ әйткеге жібіт олғына маған кендер әме ол нағандық туақ, жарай туақ
билден турур араханы колхап хүдэр дэнг хибарат ол кихе хулбур хүджибуты билдер. Ол гэнэма хулбур кинни үті отут салладдаха себет даржа холбу ячит бол хаджибут. Оны молаана иннок наха кирэти хуабит. Хулбур үті тастах барди, нам тастах. Онна үрүгнэр онна кыхлар дэхүрдан туақтағаны күшке кисибиттер. Эти элегеттер дэн бу Мария Петровна туа драмата бар. Онна ти туақта иниби туақтар элегеттер кирошап киннер бэвэлэн кетті хэрилэш биттере хойулынар бұлла дэпти. Көдөөн элеге дэн бу бүкэлбиши бидеттен хағалан туаққа ол бөттін горнайки намбығынан хытарсир улхан хер жукской корот отот 54-нче бүрэнен лар территориятынан халарсир булгыта онда уллагана булыр атамай болагыр нелегер кирер атамай нелеге уллагана хүрдө улхан нелек бу мантаа калан боран кебайга тие хепти кебайга тие хер хытарсир улхан хер ала устен ол өбүгөбүт ол кебит Эти булан тынча алта үстөнүн эки лакка бүлүгү тен калеерди барын херди яса комья чылыр кыргыбыттар. Ондон эметин эбет хариди инжа жондор улкан кыякта жондор. Ондон тен эбит. Ону боллаган эти билигин боллаган эти билиги бар атамай рукку бастык атамай. Эти улусы таңралак сер көрөлөк тастак салбаң бу көдөһү Мартыты сискетер нәһлекте барта ул атамага киредер бит. Доктор Дәулхан сир. Нуланы эти бесиллата вахта лахат ваха атамайдар сүшүл бесилләрен милита биттере атамай нәһлеге дәннәр. Оны улланы тын бу рукка атамай нәһлекте барларның ыңыр биттере. Үһәк бу бита, үрене һә улхан республиканский мероприятие бу бита. Вот. Он это не то, где Канада. Бо не хелек была она руку на мехре в Ладе. Он не нам была она тынча тоже от того салака нам не хелегер, и нам улухар кирер. От того салака Югутской район интерьер, это Мархай Киннях, он не была она нам тан ладнар бы Югутской он не верил. Он это бо горной улухает от тут бисалака терливите Кебай улухами от Бисаллаха, от Бисаллаха административный территориальный терехен тутул ханаттан көрілін нағады. Онна ол, эти хулуур горнай кебай искусственный улустар, ханаттан терлив улустар. Онна намтан, бүлюттен, қағаластан, седден бір дақтарадын горнайдарға, хулуур кебайларға саккыры херекирер, нам херекирер, эти нежелеген барыта урут модут нәйлеге дейін. Эти билим бар мы дүн нәйлеге хепти. Онын боллагана бу улахан кехири бахалан олур бит, ол бие өвгілер бит. Онтан боллагана тыгынча ағыс сүз тын экономика хайдан бар дағади. Онын боллагана капитализм Россияға кәлер. Энгенден боллагана онын бана ритча біле аға уыстары кығарам баралар. Онын боллагана туспа нәйлег болар туақ тын демократиян дебі күрдік. Ағаламыта бұлуа. Онны боллағаны тігінші ағыс үз тоғын екі ғылаққа, тоғын бір ғылаққа туақ мүнжақтанынар, ұсқода ғоранынар, мүнжақтанынар, документ өрінінар. Тігінші ағыс үз тоғын екі ғылаққа ол үнні хүйбекіні бір бұ сүйіс ұтыт сылы болар. Бұл көдіген әйлеге тәрілі біте. Онны туақтақ, ол көдөһөн эхелеге тирилер диэн кумаата архивка бар советни галицкий диэн сүбэхет илибаттааннаах ол онтон ол тыгынча агыс үз тогон эки ылаактын тирилен баран тыгынча 905 эки ылаакка эти маган дуар колбар колкостор колбаган сагана би колкоспут ана жукованын колкос кирип колкоско колбудулар онда уллагана ол көдөһөн эйлеген буллагана маган сиэт себетигер кол булдулар. Кооба ичтин
кейт аққанен манна венгерске әтірәт әскудрот тағыстаныстығына үталабыттыра бар әті бүйін хәнді бүсір бүдіттен кәрақ дегенге, ентен бес берестілі ағырға, төт бес берестілі ағырға. Ол атынан бастықы қол қуас түгінші 931 жылға қатарлы біт. Оған әтті кейі бұл сирен орылға дейін үлілі біттір. Оның болағына таварысты тәрі біттір. Екі таварысты. Бірі Антақтыға ол Черкестен, матта бұла Кобустен. Ол қол қуастар түгінші 904-ден алты жылға қатарлы балылыр еді. Алраңыты ғыл тұры дейін бол бұта, бені болан ол Кобустен, Кобустен атылар. Біле хақататан болаға дейді. Ол кенімен бұл қол қос болағаны әметін арытшы бәттақ дөйді хергелер болан әлбақ ұлсыла, бәсіла бұл марқалар кетті сирон ғағыптар үлелер әбет, онына сирланлар үнәй үнерелер, ғора дағылар енелер әбет. Әнінің болан арытшы күйақтақты қалар бұттар, оттан туралы болан өлік күрігер болан болағаны арытшы мөн тоқтар әбет. Оны кейті сөйті ғаяқ болағы әпті. Оны ол құлығыр 32 ғылаққа анайын құлбаға табытын ұлбатақтар бұл жандараны. Аны болағын үйедейттен әме бір құлқос кәрін құлбаға табытын ұлбіттір. Оны болағыны дуаққа баран намыңы ұлыс арайыс полком болағыны оны дуақ табатақ бігергеп бәтақ. Ең әнін ұндық қалып біт. Мастыға құлқос сәтіліне бұты бағалай-бағалай өстен. Онтан екі жыл болан баран сүйбағастақ мен ағам үйрауға кейі қол көз бесәді болар. Оның сәтті әлі ақыдылды. Оның болағына онтан әбірісті Дмитрий Петрович Павловичтен туақтан өдейінтен кәлбі кейі ол бірісәділдің қасты ұлыры әйділдір біті. Олаған әті протоколларына инаға ақтықа үрдіақ демократичіне де барар әбіт. Хұрық сұттыры тұспа, бірісәділді өлелілер бет, деқанады. Аны олағына сирей ағанаттан әпідім көрдік, онтан көдөөттен бейін үкі кейхеджі біт. Мастықылара әпідім көрдік, атыр жағайын ағас көнігер, әті уақыт абытсы бетігер, көстен барынлар бар беттір, 12 жағылаға документ бөйтінан туаққа тавес кілергер, онтан өзі туақтары ұлақтыра де, байын көматтыр. Документтарын толырғанлар өзі әреге бар біттір, 12 жылаға әбді. Онынтын, оны ола тұрдығы фронға метті әді бұт жынна балы әтті кейі бар. Ол егер мен ағам әме фронға әді бұты. Туақ манына болағына өте әпідім күрдік арытшы кейінсер болан кәлі бәрі үрді әлбаға біт. Әті тағара жетігер болағына құлыбыр тастақтар, үйедейдер. Бұ одынулар, атамайдылар, бары оны регистрацияланылар, әрі ойақ болалдар еңелдер әбет әпті. Ол өреті одыну күнақсыт әменке ұға болдыға де. Олар кітті кәлін маңына туақтылдар әбет әпті. Тән сығырылы біттер әбет. Аны болдығаны туақ. Әрі ағын анты білден тұрар қытанық олық болдыға де әпті. Ол жөнлері бары-баран қалалылар. Ол Бұ әжейіп біт, Мария Петровна әбірісті бәті ақтықты бар. Көзігі үйрейден тоғаны ағайыр кенеге тақы бұты. Оны білі кейін құрылымаған кейін тақы батық кенегені тағар біттір оғылыры. Мұнатын бұл күретін қағатын болан атылағап Тихан Петровичтен бұл әйті мұнда бар. Түрден 5 жылаққа тоқтабы кейі бұл әбті Тихан Петрович. Ол кейін Бұл үтчаттар бұд, әме хүйгені әрбіні көйін тұтталар әбітті тәрі әбіт хорион бұл мағанын ұғыр бұл бұд. Семей қайдақтаның аны көйін қостан ұл баққын әбді, оны күні әті ұғыр бұл бұд. Бұд. Таманна көмілден тұрыр үтчаттар көмілес біттірі, дейтігер, егінді әхінігер, масығыны бейтігер, құлығыр Андреев Нюргунден манна әметін предприниматель бар, ол кейі Масығыны берін, қаран берін тақы бұта. Бұтас ұлған үст, төт-төт-төт тұны болдыр. Бейді өйді бұттан бұл Наталия Ивана Харлампиева түртті ағата. Ол мен дөйдім бөкчөкі ден. Бейі хамы түгақ херге
тұрәбі дөскәбіт кейі, олығыр ол кені тұрәбі сәрі қалдан пейфтар, олықтыры демін кірдақпын көрдірілдерді. Мұрдық бұқарлан пейфтар, нелаққай, таала, өнақ алаға табақты бұт күліғын нақ дейіндер ол чуас-чуас сәдер. Бәме ұлысың лақ бұт ол чуас бар сер. Онына кендердіме, қантынан әкәлбеттер бұғы Ағыс үст оған 5 сыллақ құрыққа кендер уақыттар, отты түгінші 900 ағыс сыллақ құрыға бағылар. Әпті. Оның түн көдігілер, туақ ол күлі маңын кені білі әрді әдір хеджен ағата маңына бұл мағанға келбіт. Маған кенеті әпті бірақыланда ден серге қолқос тірілі бідіпіт, ол қолқосқа бір сәрілігіне жібіт. Қараға уақ, аңа қараға уақыты ұлға, енеген ол дуаққа әрегенге күтті батақ, бар батақ болады әпті. Тұтуға нәрілі әпті, өзін тұқары. Аны болдағана дуақ. Әрегелі болдағана, біздің күрдік бұлта алта дөйді. Енегенден болдағана, олғаны бол аны қобақ мәнәге. Енегенден болдағана, бұл Құлығыр кейін серге наға құрғығы бар батаға бітті. Оттан білден тұрар күрігі ең олар жандар, әлбақ Аллах етіміне тұр жандар, білден тұрар құрғығы дақтар ең жерәпті. Оғын аман ағай ағата дейін, кім Мәнепі тұрғын әме құрыяр бәті. Білі ағын әр жандар еңіне құрғығы біттірін, бұйға біттірін әбіттір ол тұғынан Ол ғана министр финансап, үп министері. Ағауын кітті үрдан табарыстылар еті. Оны ол таққан бұлтулар, енелер болды. Ол кіні айнан бер біті болды, тіксенлер біті болды. Золото процнаптен тірілтіні кітті доғырты әрсенлер, бүліттен кәлір сүйені туақтылар еті. Оталар еті, сайын мәтчетәлілер еті. Оны болды бойына топыттыра әпті. Ол бойында оланы күйін өлірілдер, оны оланында өлірілді боланында астарлар, енләрінлер туаққа ол тұттары болақты әдепті. Енеңі болан әбі доқат керігі. Төрдің нағасылдаққа 6-10 төрд біргенлері, доқаттырдың 6-10 төрд біргенлері туыры өләттен кәлбіт әпті. Ол аты оланы әйті мас-мастағына, одоттағына сир әрендіті, хүлгі аттары әренділіл тұрталылар әбедеген елдер әбет әпті. Енеген әмаланы туақ түрден бейінсілдіға қолағаны туақ жұқап қолқы ұғы, бұнына бар керіп қолқы қол бұлдар. Оны олағаны нәхілеге болағаны бейіне кеғылақ, бұл документі бұл әлікпін, бейіне кеғылаққа маған әлендетер қол бұлдар. Енеген әмаланы бар жатты Ол күнің мен ағам тұғырынна келбеті айыржа, бұл өнегінен болан Лескос көлілі тақы бұты, өнегінен бір нөміріттің тұйға күхан қалып бұты. Оны білен әгірлі тол көлдімін тұғы, бұл кейін келге келбекі төттір тұйға тақы бұтын білен әгірлі атан тайбаққа әйтжа бұн. Тоны күнің мен Наға нұтшында бұран қалайықтарын, яқтарын дейін бар бұлын әп әпті. Оның олаған бі олайыға мәрі тақпыды. Енеген ағам үлерді 6-10 сылға қырылы тұйға олар бұпыды. Енттен дөсі түйет көшті әрге. Етеге жүвесер білді. Маған нәхелеге түгінші ағы сүйсеттуын түйет сылтан дейін ұлабы Ол сельсо добрае, іти губернатор Девітті ден кігі, бо 15-16 короттан кілометр дахірге бахірге сильна поселені стара олық сұталдар, оны ол сирі сельсо добрае ден атты қаден кені бейті үлінар. Онан болдағаны бігі тұғы іті сірі ұлды бітті. Маған сірі тұқта
нехилене, нехилек, отоп, дженолорор, тухтара, пуннара, хуга битеп, били. Олихим болдагана, ол сильсо добрая, дем болдагана, аммагнай, сильна поселение стар, келен, ытыллы быт, олықсуй быт сирдере. Бихи ол датаныл быт быт, тыхинча ағы сүйсеттон тетсыл ден. Онтон, значит, тыхинча ағы сүйс ағын сеттегіллаққа бұл Новониколаевское село, сельсо ден. Арттықылар келен олықсуялар. Кенлері манна чурапчыттан ұйталар. Чурапчыға олық келебеген, бұрдық еген үйінлері хатабыттар, олық үйінметек. Олихим болдағана жа бәйлері көрдігіндер, бұл қорат аттығар, чугасырке бағалысты бігігіне манна лоқсутың ден бұл маған сіргер келелер. Манна тоқта соға бет тайға. Онны тау бұл түхінча қосу, сағымын сетті ғылдаққа келен бараннар, үлехет бағайы жонлар, үшігөй бағайы жиелері тұталар. Ол жиелері күнбігін ғадлы бар. Ханан көрің түхінча қосу, сағымын сетті ғылдақтан жиелері тұғығылары кен бейті барда оңы хұп, маңным тұқтары кузницалары бәрі бейді, тұғы Скивер Бойынов. Онны кузница тұрбұд, тұғығыну кен бардың бейлерің орылары бейді, жиелері тұқты хүрдек қытанақтық тұтылы бұд, мұсталары бәрімінен ара, барда олық үшейдік тұтылы бұд. Олихин көмбігін ғадылатыр бар. Наличниктары кен барда өрезной, ұныр күшігей күрігі бай жиелер. Бехе қабілген 4-5 жие бар.